Şimdi bir tane V10 makinesi geldi. Bunun motoru arızalı. Basarken benim en başa bir almıyor devir. Şu anda çalışıyor. Motor da bu. Yani bu küçük motor çok büyük işler yapıyor. Şöyle çekeyim şu an gelsin. Şöyle bir parça motor. Gördüğünüz gibi. Bunu değiştirdik. Şu anda çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Basalım.